croeso nôl i Label Deg, un o fi yw Aisha, a dwi yn edrych yn... fel dwi just i deffro. Neithiwr dys i nôl o London, ond dwi nôl yn Abertawe am heddi a fori, cyn i fi mynd nôl fori. A dwi'n mynd lawr i carafan yn Port Ainan, a dwi eisiau mynd â chi gyda fi. Felly, i ddechrau, sortio hyn allan. Nes i dod â hyn da fi, bag bach colur yn lle'r holl pethau. Pethau i eyebrows fi, concealer, bach o foundation, bla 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 bla. Pan mae'n actually yn dod i'r haf, dwi ddim yn hoffi gwisgo llawer o colur, ond dwi'n gwybod bod yr haul tu allan yn deceiving, oherwydd dwi'n gwybod bod e dal yn oer. Dwi ddim yn hoffi gwisgo llawer o colur yn y haf, oherwydd dwi'n dal yr haul yn really syml, hawdd. Felly, bysa fel llunelle a bydd croen fi'n really patchy a dwi ddim eisiau hynna. Dwi wedi gorffen, dim gennau lipstick, ond dych chi'n gwybod dwi ddim yn hoffi gwisgo fe. Ond dwi yn aros efo partner fi a dwi'n meddwl mae gen i lipstick neis, felly na i ddwy'n byth. OK, nesa, gwisg. OK, dyma fi yn pyjamas fi. A nawr, dyma fi yn gwisg fi. A dyma gwisg ni am y dydd. Dwi'n meddwl bydd yn oer. Yn enwedig, ar bwys y traeth. OK. Amser i wneud rhywbeth i gwallt ni. Dwi'n gwybod dwi'n mynd i mynd yn y môr falle. Felly, dwi'n gwybod pam dwi eisiau sythu? Ie, sythu gwallt fi. Dwi'n defnyddio un o'r brushes yma, sef yn rili dda os mydych chi gwallt eitha cyrliog, oherwydd dwi'n ffindio dy brushes gwallt sydd efo fel y brushes rili hir, heb fel y rai byr. Ydych chi'n gallu gweld hynna? Heb weld gwallt fi gyd. Yeah. Mae'n kind of tynnu gwallt fi allan a mae'n cymryd spell ofnadwy i brysio. Ydych chi'n gweld gwallt fi nawr? Wow! Sef yn gret am yr haf, oherwydd dwi ddim yn chwysu llawer nawr oherwydd mae llai gwallt ar ben fi. Newch yn siŵr ydych chi ddim yn defnyddio rhain ar ben eich hun, cael riant neu rhywun sydd yn hena i helpu chi achos maen nhw'n gallu mynd yn really, really boeth ac os dwi yn llosgi fy hun weithiau, dych chi yn mynd i llosgi eich hun. Woo! Voila! A dwi'n barod, ond cyn fynd, mae'n bwysig i cael bwyd. Dwi wedi cael order o salad efo halloumi. Yum!
Okay, ti'n barod dy sunglasses newydd fi. Oh, pob tro. A mae'r hael yn edrych yn amazing. Wow. Wow. Woo. Oh, a trainers. Trainers. Dwi ddim yn meddwl gallwch chi clywed fi, ond dwi ar Portainan a... Mae'n digwydd with that o, okay. Dwi yn Portainan ar y traeth, a mae fy'n bach yn windy, ond dwi'n caru fe. Mae'r môr yn really bell allan, felly fi, dwi jyst ddim eisiau cerdded. Ond tu ôl i mae'n hyn o lle wnaethon nhw dwi halen. Y porth yma, lle daeth a smuglo pethau mewn, sydd... Pam mae'r bwyty ar y cornel hanes, man. Crazy. Os ydych chi'n mynd mewn. Ond oedd hyn lovely, oedd hyn o'r. Ond os ydych chi wetsuit neu rhywbeth fel yna, well, it's been fine. A mae dŵr o'r yn action really dda i chi. Dwi nawr yn mynd am diod dwym.